Aji bi sob manu ke welcome kuri ase. To aji to moi Wanla church phale ahi kena ase. Etu ase church to. Aro etu ground floor to etia under construction te ase. To aji to moi etu dikhai dibole ase, construction to kinaka kuri ase, aro moikhan nijor bosti manu khan para banai ase. To kinaka banai ase aro kun kun ki kam kuri ase, etu khan sob dikhai dibo. To apni khan sai thakibi. To etia moi yate khusibo aro kun kun ki ki kam kuri ase sob dikhai dibo. To apni khan sai thakibi dei. To etu ase church to. Bahar phale to plaster mari kena ase. Aro etu upor phale to 2015 te complete hua la ase. Aro etu ground floor etu phale to etia bunai ase. To bithor te jai kena sabo kinaka bunai ase. Etia bithor te jai ase, sob to dikhai dibo kinaka kam kuri ase. First to yate balu sapha kuri ase. Bithor te aro bithor te kam kuri ase manu khan. Oh, yate uncle ekta para balu sapha kuri ase. Etu sapha kuri kena aro tahan ke dibo. Uncle, kam kuri ase na? Acha, acha. Oh. Yate bi mistri khan ase, eh? Sabo kina kuri ase kam. Aro yate bunai ase masala. Yate bi. Etu khan sob to tai khan para buna ase. Plaster mari ase etia. Sob bosti manu khan ase. Cho. Upor te bi ekta mistri uthi kena ase. Aro yate bi ase he. Aro chokali toh yate khara kuri kena ase. Tai toh head chokali ase. Aro bithor te mistri tinta ase. Bishi bhal para plaster mari kena ase, eh. Sob local manu khan he ase. Bishi expert ase tai khan. Eneka kam kura toh. Bishi sal para kuri kena aha ase. Eman experience ase. Aro yate kam kura manu khan toh sobse head mistri toh etu ase. Mister Moa ase tai la naam toh. Kineka bhal para kuri ase na? Acha. Kola mari ase na? Acha. Kiman din hoise bonai kena? Ek mohina para bishi hobo naki? Oh, ek mohina bishi. Etu apni ki hudibi na? Tai bi bhal para jane. Oh, yate bi ekjon ase. Sabo. Plaster mari ase tai toh. Bishi bhal para mari ase. Aro yate bi ekjon ase. Sob toh local manu khan he ase, Ao manu khan. Aro masala buna manu toh yate ase. Yate ase, chokali asol toh. Bishi expert ase, tai bi masala bunabole. Bahar phale dikhai dibo ami aro ki ki bunai kena ase. Etu khan sob guest room khan ase. Yate bi room ekta ase, he. Yate bi ase. Aro eneka ase bithor phale toh. Pura complete hua nai etia tak. Yate bi room ekta ase. Office hobo etu. Aro etu phale toh etu sitting room hobo. Bishi bhal para banai kena ase, glass para. Bithor te jai kena dikhai dibo. Sob local mistri khan para bana ase etu. Bishi bhal para banai kena ase. Aro etu design toh ekdam bhal ekta banai kena ase taikhan. Etu ena khuli bole paribo. Aro hawa ahi bole paribo tate para. Aro eneka bon kuribo. Aro yate phale jaise hoile toh, yate bi room khan ase, guest room, aro yate bathroom khan ase. Aro etu window khan laga khan sob toh moikhan bosti manu la mistri para banai ase. Yate ase hatiyar khan sob toh. Welding kura manu toh etia bhat khai kena olop rest kuri ase tai. Aro balcony phale toh etu ase. Sob toh etu yate para bona ase. Darwaza khan aro etu khan sob toh Assam para loha ani kena yate sob bona ase. Aro yate phale bi eneka banai na ase. Aro etu stairs te jaile church toh olabo, dikhai dibo ami etu bi. Ekdam bhal design para bona ase. Aro etu moikhan laga church toh etu ase. Toh church toh upor te ase aro niche ground floor te etu office cum guest room etu khan ase. Etu ase room khan toh poila dikhai dia nishina ekdam bhal para banai ase. Upor te bi banai ase. Aro yate thaka manu toh moikhan church laga manu ase. Tai para sai etu khan kam kura manu khan sob toh. Aro bhat bi banai kena khilai tai khan ke. Aji bi ki banai kena khilaise, huti sabo tai ke. Sir, aji bi ki banai kena dise etu khan ke? Aiya, nokobe. Goru ekta kati kena khilaise. Oh, goru? Hoi. Aiya, bishi bhal ase toh. Kam kura manu khan toh thik ase hola? Kam kura khan toh thik ase. Poisa olop short ase. Oh, poisa? Poisa karne olop dikdar ase. Oh. Para thak, ene konoba modot kuribole mon thakile ene olop phone kuribe, dile bhal ase. Oh, hoi. Mistri toh bishi ase. Bosti manu. Mistri toh koa nishina bishi ase, hoilebi poisa olop dorkar hua para sob manu kam kuribole napare. Etu karne kunba manu church ke modot kuribole mon jaile welcome ase. Aro ekta duita kotha kobole mon ase. Poisa thakile ene kotha toh bishi olabole ase, hoilebi poisa nai. To etia koa nishina poisa he olop short ase. Poisa thakile etu ek din dui din te khotom hobole ase. Hoilebi poisa olop komti hoa para olop time loi ase. Hoina ase kam kura toh. Aro kam toh bishi bachi kena ase. To etu ase bahar phale para ena dikhe. Church toh upor te ase he. Ground floor toh etu ase. Etu khan sob toh tai khan para bona ase. Cha bi de do na tai khan ke? Cha bi de. Ek din de kiman bar de? Ek din de tin bar. Aro biscuit logot na khali cha? Ketiaba biscuit dibo, ketiaba Frooti bi de. Aya. Charta, charta. Oh, bhal ase to. Sob to baki ase. Oh, baki para de ase? Baki para de ase, ya. 2 mohina hoi ase, baki para cholai ase. Aya. Upai nai. Charge ase. Aro kha loa toh etu bi baki. Kha loa bi baki ase. Dukan duita bi loi ase baki. Etu ekta pukuri dibi na tai ke. Besi bar hoile bi poisa nathakile ki kobo na? Asol toh poisai na. Asol toh poisai lage. Poisa, poisa bicharibo lage. Saman khan toh yate rakhi na ase. Etu cement khan ase. Bishi bhal para banai kena ase etu khan, window lock khan toh yate etu para bana ase. Etu machine para, welding machine toh yate ase. Hatiyar toh sob yate ase. Aro etu khan sob polish kurina, welding kurina bana la ase. Toh koa nishina kam toh aro bishi bachi kena ase. Aro ekta moikhan laga church laga manu para koa nishina poisa he olop dorkar ase. Etu karne kunba manu modot kuribole mon jaile most welcome ase. Toh aji la video toh moi yate khotom kuri dibo. Kun kun para saise sob manu ke bishi khushi paise. Aro etu video toh bhal lagise koile toh morom para like kuri dibi, share kuri dibi, aro subscribe kuri dibi. Till then, take care. Bye bye.